Naithanai 29 tarikni salni kamajak busamangnai buma Takuk Sondi Ram Debormani bihik Protima Deborma Kami Ramnagar Puranbari hinjago Busaini koksil chamung obono chasmai tongmani borok baino kharkana abono tui busai Takuk Sondi Ram sarai ke saikna raka haitongdi soyakari samai baksa Bu biasa bu. Isra manzo thana. Borok tam saya otak. Borok sawo tabu sungbo netor sinai kani saira hata. Boro jaga rogo tong hai ke ba. Kuno jaga rogo tong rok ni mane kada khana ka. Jaga rok khana ya saimiya. Bo jaga ja tong. Kuno kok rok le fung rok le kok do masa. Phone rok ga ko bui kok rok ma sapu. Ga borok rok suna sahata. Bo jaga tong mani sana saya ko. Hasal ma nai sapu. Jagan bu maya. Phone number rok. Buat bijak ke phone lagi tu ya. Phone lagi tu ya. Je thangna kubun chala rok bo khatam khai to. Abo sidi kayu bolango. Be sidi kailai kalte bolango thalde ke borok bailong lai phone number ona lakha. Kok rok salakha. Ya hakan bailong lai thaka ma ta bo. Ore je tabu ge thangnai je chala je tlangnai ni lo ni je tlangnai bo ke mane sidi rok khai o malik awa tu ja. Bo malik sidi rok ayo geus bomong ke samung tangro ema ke Samung sap ta. anyo lagi sam. Ni logi ni ke binar samoro khai to mo to na. Anong ko boro tangai ni sinja kan ka saya. Binar samung tangai yo sungdol kotma se ni sa. Bojo samung tangi mani je sala nok rok to moro. Kari goro Ati wor me phat lebo. Sunamar bos na batna. yang common go. Tabok ni ni nai mong ko tam bot hai lu ko tam ko nyamo so. Lokrong sana mo sunggo nugu taw hangke sajari kisa phone khlani. Ani to phone koriba. Nor ni je ko sonjar khai mani busu bisu rok la ka kha. Sung 2010 kayo Nok rok la kuno wale shuk la ya pare de. wala sulai ni ya. Kaham ko tong lai to na. Kaham barang tong lai. Wale shuk lai to nya na. Tamun thang na ka ba. Heda. Kami ni mong tam ko. Sini paran bu mungke Ramnagar 7 Puranbari. Bo blok an lai ko silam na. Sagam.